C'était mon tour de guerre. Au crépuscule, j'ai vu surgir ceux d'Argos, silencieux comme des hiboux. Ils sont comme ça. C'est connu. Ah, ils disent qu'ici nous sommes nés des dames de serpent. À chacun sa nature. Ce qu'on sait d'une fourmi, c'est qu'elle pique. En tout cas, les 7 portes de la ville ont tenu. Ils n'ont même pas pu approcher de la source. Regardez, le soleil s'est levé sur la patrie. Comment Polynice a-t-il pu nous trahir ainsi? Trahir cette lumière. Des hiboux contre cette lumière. Pour soulager leur âme, les vivants attribuent des victoires aux disparus. Eux se taisent, car ils connaissent l'autre côté du sort. Voyez ces gens qui s'enchantent de leur propre joie. Hier soir tout près, la peur leur vidait les entrailles. Mais ils ont dit vrai. Nous avons 7 portes et nous avions 2 rois jumeaux qui se partageaient le trône. Un an pour Éthéocle, ensuite un an pour Polynice. Voyez-vous, le pouvoir est une maladie sans fin, car même s'il existait un remède, le malade n'en voudrait pas. Éthéocle a su le premier combien il est doux d'être obéi. Il n'a pas laissé sa part à son jumeau Polynice. Il y avait une femme dans l'histoire, comme toujours. Et oui, la femme de Polynice. Et cette femme avait un père, un roi lui aussi. En Argos, Polynice est allé voir ce père, cet ennemi. Il lui a dit, roi d'Argos, prête-moi secours et nous partagerons le pouvoir sur ma ville. Alors, hier soir,
Polynice et son beau-père avaient 7 chefs et 7 bataillons devant chacune des 7 portes. Et les rois jumeaux se sont jetés l'un sur l'autre, lance en avant. Ils ont péri tous les deux et l'assaillant s'est dispersé. Là commence un nouveau règne, le règne de Créon. Roi Créon, fils de Ménécée, nous proclamons que tu es légitime. Roi Créon, suis l'enchaînement de nos paroles. D'abord, il y a la déesse endiablée. Elle descend du ciel entourée de torches et dépose un enfant sur notre terre. L'enfant, l'Abdakos. L'Abdakos grandit. Il engendre la lignée de l'Abdacide. Ils fonde l'État. Ce que nous savons, nous le tenons des anciens. Attends! Il était devant nous. Tiens! Nous ne l'avons pas connu. Abada! Roi Créon, suis le fil de nos louanges. L'Abdakos a un fils du nom de Laios. Nous l'avons connu. Ogara! Il a été ton roi. Sa reine est Jocaste, ta propre sœur. Jocaste et Laios enfantent Édipe et le perdent dans la campagne. Édipe grandit sans savoir. Il ne connaît ni son père, ni sa mère. Un matin, son chemin le conduit vers Laios. Il affronte son père et le tue. Tiens! Ogara! Sans parole, Sans parole! sans témoin, Sans témoin! sans confidence, Sans confidence! sans savoir. Sans savoir! Jocaste reste seule en tête de la cité. Nous l'avons connue. Elle a été ta reine. Et le malheur s'abat sur nous tous. Nous donnons Oedipe à Jocaste sans savoir, pour que le roi soit des nôtres, un homme dans sa force, un sauveur. Nous l'avons connu. Il a été ton roi. Ogara! Le ventre d'où tu sors n'y retourne jamais. Tu redeviendrais fragile comme un enfant. Oedipe épouse sa mère et redevient fragile comme un enfant. Il en meurt. Les jumeaux d'Oedipe sont Éthéocle et Polynice. Nous les avons connus. Ils furent des rois. Ils sont morts dans la nuit. Ogara! Dis-lui pas! Roi Créon, la lignée de la déesse endiablée s'est éteinte. Roi Créon, tu es notre sauveur légitime. Notre sauveur légitime. Homme, je vous connais moi aussi. Entre ce que vous dites et ce que vous savez, il y a la peur de me déplaire. Moi, non. S'il le faut,
si l'État le demande, que le Dieu du ciel m'en soit témoin, je vous déplairai. Mon règne sera celui de la vérité, et je la porterai seul, s'il le faut. Je suis à la barre du navire qui fend le destin. Si je juge que la tempête est préférable aux brisants, je vous conduirai dans la tempête et vous sauverez des brisants. Et ni l'or, ni les plaintes, ni les flatteries ne m'en détourneront, car je veux notre grandeur à tous. M'accorderiez-vous votre obéissance si j'étais impuissant à discerner celui qui me sert de celui qui complote? Non. Le théâtre a fait votre gloire. Les plus grands honneurs seront rendus à sa dépouille. Mais pour celui qui voulait vous réduire en esclavage, même la force aux esclaves est trop belle. Je l'ai donnée en pitance à vos chiens. Voilà mon ordre. Le temps de la confusion s'achève. Désormais, je fonde un mur de feu entre les citoyens honnêtes et les autres. Et écoutez-moi bien, les vivants. J'entends que nul ne vienne se mettre entre la charogne et les charognards. Veillez-y, comme sur vous-même. Déjà des murmures. Seigneur, t'es proche au chevet d'une charogne. Rassure ton nez délicat. J'ai fait des gardes pour qu'ils entourent le cadavre. As-tu donc un commandement personnel auquel nous devrions obéir pour te plaire? Préserve ton esprit de la rébellion. C'est une intrigante, une rusée qui connaît le pouvoir de ses charmes. Ce qui me charme au crayon, c'est de vivre. Si j'entrais en rébellion, ne le paierais-je pas de ma mort? De ta mort, en effet. Ainsi, plus rien ne viendra te séduire, ni te détourner du juste chemin. Non. Non. Ismène, ces bruits qui courent en pleine guerre, la loi que le chef vient d'établir, tu ne veux pas me prêter ton oreille qu'on l'entende ensemble. Tu penses qu'un malheur peut marcher sur moi sans marcher sur toi. Les gens que nous aimons, c'est ensemble, non? Alors ceux qui les poursuivent, c'est forcément contre nous deux. Même sang, même héritage,
même malheur. Quand Oedipe, notre père, est mort, il nous a laissé charger de sa honte, comme si nous étions une seule personne. Même murmure sur chacun de nos pas. Ma grande sœur trop aimée, même chagrin. Pour nous deux, le destin n'a trouvé qu'une seule marmite. Je suis sourde, Antigone. Il n'est pas bon de penser trop loin. Je sais une chose. Nos deux frères sont morts dans cette guerre. En un seul jour. L'un contre l'autre. Je ne peux pas souffrir moins. Je ne veux pas souffrir plus. Ce que je peux te dire, c'est que la guerre est terminée. L'armée d'Argos est partie dans la nuit. C'est la seule nouvelle qui soit venue à mes oreilles. Je te crois, Ismène. Je sais que tu es sourde à ce qui va trop loin. Ce qui va trop loin, c'est une autre affaire. Une affaire grave. Ils t'ont tourmenté. Lamech. Notre frère Éthéocle combattait pour l'honneur de la ville. La mort l'a mangé. La mort en a eu honte. Le roi Créon a dit, je ne suis pas l'égal de la mort. Un jour, elle me mangera moi aussi. Il a dit, mettez-le dans la terre avec les prières qu'il faut. Notre frère n'est pas parti honteux. Notre second frère Polynice combattait contre nous pour l'honneur de ses beaux-parents. La mort l'a mangé lui aussi. Il a tordu sa lèvre au monde. Il a aidé l'ange de la mort. Le roi Créon, il a dit ni larmes, ni funérailles, ni tombeau pour le Dieu. Il a dit la mort n'est pas la seule affamée de mon royaume. Les oiseaux ont faim, le soleil a faim, aussi les chiens errants, les fourmis, les rats. Il a montré du doigt le corps étincelant de ton frère. Il a dit, ça, c'est leur gibier. Il pensait, attention, sa sœur va tenter quelque chose. Moi? Non. Moi. Le roi Créon est-il l'égal de la mort? N'en sera-t-il pas la proie un jour lui aussi? Je t'ai tout raconté, Ismène, ma grande sœur. Le roi va te promettre la mort si tu touches à Polynice. Les pierres sont déjà prêtes pour te lapider. Le public est prêt. Ils voudront savoir qui tu es, princesse, face à la mort. Antigone. Antigone! C'est allé déjà si loin. Est-ce que nous ne sommes pas une seule personne? Même une seule tête ne peut pas vivre avec une seule idée. Il faut 4 bras pour bouger un mort. Il y a 20 000 bras dans toute la ville. Pourquoi les miens? Parce que c'est mon frère. Parce que c'est mon sang qui pourrit sur le sol. Tu trahirais mon sang? Il n'y a pas que la mort qui nous dépasse. Le roi aussi nous dépasse. Si le roi voulait me séparer de toi, il faudrait qu'il me découpe en deux. Si le roi veut me séparer de toi... Tais-toi! Tu es une enfant sans cervelle. Tu mélanges tout. D'ailleurs, toute cette histoire est mélangée depuis l'origine. Sans savoir, Oedipe, notre père, a mis sa propre mère dans son lit. Et quand il a vu ce grand mélange dans son existence, il s'est arraché les yeux avec les agrafes de son manteau. Sa femme et sa mère, c'était la même personne. Sa mère et ta mère, c'était la même personne. Tu as réfléchi à ça? Les 2 fils d'Oedipe se sont massacrés, l'un et l'autre hier soir aux portes de la ville. Ces 2 filles,
Je suis Ismène. Je suis femme. Et je veux sortir de ce mélange affreux. Une femme obéit à son père d'abord, à son homme ensuite, et à son roi. Ce que les hommes nous font subir, je le sais, tu le sais. Sans même compter ce que tu ne sais pas encore. Oui, ils ne sont pas bâtis comme moi. Je cède à leur force, et j'en prends la mort à témoin. Et nous ne sommes pas la même personne. Antigone, nous ne sommes pas la même personne. Ismaël, à toi j'avais la joie de demander. J'oublie ça. Tu es Ismène qui va vers ce qui lui plaît. Moi, je célébrerai les funérailles de Polynice et j'en mourrai sans doute. Je vais commettre ce crime sacré pour la purification de mon frère et la mienne. Parce que je suis Antigone. Tu dis que je ne sais pas vivre, que je suis victime de ma chère idiotie. Tu crois qu'il n'y a pas du monde là où sont les morts. Tu sais, on n'y reste plus longtemps qu'ici. Oui, Ismène, je m'incline devant ce qui me dépasse, mais pas devant un homme. Je ne m'incline pas devant un homme. Être pieuse vis-à-vis des dieux n'interdit pas de respecter les lois. J'y vais, mon frère a besoin d'aide. Petite sœur, va t'attendre à ma place, Ismène. Va ta fille. Au moins, sois discrète. N'en fais confidence à personne. Si moi seul je connais ton secret, tu peux être sûr. Ce n'est pas un secret, c'est la vérité. Crie-le. C'est ton silence qui me trahirait. Antigone, ton cœur s'enflamme pour ce qui glace d'effroi. Ceux d'abord que je dois servir sont contents de moi, je sais. Non, tu vises l'impossible. Quand les forces me manqueront, je renoncerai. Écoute, quand la destination est hors d'atteinte, il est inutile de prendre la route. Je ne veux pas de ta sagesse. Je ne veux pas que mon frère pourrisse sous le soleil. Je ne veux pas qu'il me méprise. Laisse mon imprudence courir ce risque. Je serai morte glorieuse. Ah, c'est une folie. Mais tu sais aimer ceux que tu aimes. Salopard, dépêche-toi, le roi t'attend. Non, calme-toi, réfléchis. La nouvelle que tu portes est fâcheuse. Quelle nouvelle? Tu viens de loin? Ah, avec une nouvelle pareille, on vient du bout du monde. Je t'écoute. Mon destin, chef. Ne sais-tu pas qu'il s'accomplira? J'ai rien fait, chef, rien vu. Est-ce que le destin s'occupe aussi de celui qui n'a rien fait, rien vu? Parle. Oui, chef. La chose que tu sais, ils l'ont Eh bien? enterré. Enterré? Oui, chef. Non, chef, enterré, c'est trop dire. Une fine poussière sur le cadavre. On a pensé à les chiens. Le sol était dur et sec, sans une fente. L'ouvrier n'a pas laissé de traces. Bon, là, tout le monde s'est insulté. C'est toi, salopard. Non, c'est toi, cochon. J'ai dit, taisez-vous. Faisons chauffer un fer jusqu'au rouge. Prenons-le dans la main. Celui qui crie, c'est lui qui l'a fait. Tout le monde a dit d'accord pour le faire chaud. Enfin, pas tout de suite. Mais finalement, tout le monde dit oui. Dire d'accord pour faire chaud, c'était une preuve suffisante. Chef, n'est-ce pas? Alors on s'est dit, le roi a besoin de nos mains pour combattre. Inutile de les abîmer pour rien. On a juré par tous les dieux. On s'en est tenu au serment. Mais ça les avait pincés quand même. C'est là qu'ils ont dit,
Toi, l'homme au fer rouge, on te désire pour annoncer la nouvelle au roi. Ça m'apprendra, chef. C'est mon défaut. Ma langue marche toute seule. Seigneur Créon, les initiés accordent une importance au carrefour. Une seule personne, plusieurs chemins. Si le destin a pris soin de laisser les voies libres, cette fine poussière, sans témoin, sans trace autour, proclame qu'il s'agit d'un mystère. Tu suggères que les dieux pardonnent à ceux qui viennent incendier leurs temples et nos lois. Blasphémateur! Je n'ai pas entendu dire que ceux d'en haut partagent leur encens avec les traîtres. Par contre, je suis tout à fait informé de ce qui se trame dans la ville. Ça murmure, ça grommelle, les têtes d'Odéline, ça regarde à droite, à gauche. Le pouvoir est récent. Ces principes, nous n'y sommes pas accoutumés. En vérité, je sais très bien ce qui vous pousse. Votre Dieu, c'est l'or. Ces gardes corrompus jusqu'à la moelle, pour une seule pièce, ils ont vendu le corps du traître aux criminels. Vous vendez vos femmes, vos filles, vos maisons. Vous vous mettriez vous-même sur le